Terve mõistus ütleb meile, et olgu kodus tekkiva prügi hulk kui tahes väike, ikkagi on seda liiga palju. Kuid jäätmeettevõtjatel on uute tehnoloogiate arendamiseks ja hea kasumi teenimiseks tarvis väga palju prügi. Sellest saab toota energiat, uusi materjale, komposti ja mida kõike veel. Kas võidab see, kellel on rohkem prügi? Saade 2020 on eetris pühapäeval kell 11.20 ETV2 ja 18.00 ETV-s.